Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar? Apa khabar? Apa suara anda semua sehat, cergas, ceria dan bersemangat ya untuk meneruskan perjuangan hidup di mana pun kita berada ya. Baik, dalam kesempatan kali ini Pak Su nak kongsikan prinsip komunikasi Islam yang kedua ya. Dalam siri yang lepas kita telah membincangkan prinsip yang pertama iaitu kaulan sadidan ya, perkataan yang benar ya, sadidan benar ya. Jadi dalam siri yang kedua ni kita akan pergi meneroka ya prinsip yang kedua prinsip komunikasi Islam yang kedua iaitu kaulan ma'rufan ya, kaulan ma'rufan ya. Kita biasa dengan perkataan ma'ruf kan ya, amar ma'ruf nahi mungkar ya, kita biasa ya, ma'ruf lawannya mungkar ya, kita biasa guna. Ini perkataan Arab ya yang juga kita gunakan dalam konteks bahasa Melayu ya. Baik, dalam kehidupan seharian kita, semua tingkah laku kita, perangai kita, tindakan kita ya, interaksi kita ya tidak terlepas daripada proses komunikasi ya. Kerana selain daripada kita bertindak, kita juga bercakap, berbincang kan ya. Berdiskusi, bermesyuarat, macam-macam lah ya kita lakukan ya, melibatkan interaksi seorang dengan beberapa orang ya. Jadi kita sentiasa berinteraksi, sentiasa berkomunikasi ya. Baik, dalam surah Al-Baqarah ayat 83 ya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa qulu lin-nasi husna ya, wa qulu lin-nasi husna. Dan katakanlah sesama manusia perkataan-perkataan yang baik ya. Ini satu perintah yang umum ya. Ya, bila kita berkomunikasi dengan sesama manusia, tak kisah siapa pun, ya, kita dituntut untuk menggunakan perkataan-perkataan yang baik. Ya. Dan salah satu contoh perkataan yang baik yang kita nak bincangkan dalam sesi kali ini ialah kaulan ma'rufan. Ya. Kaulan ma'rufan. Ya. Baik, kalau kita perhatikan ya, apa nama kaulan ma'rufan ni ya, kalau dalam senarai Pak Su ni Pak Su sebut sebagai prinsip yang kedua ya, selepas kaulan sadidan ya. Baik, apa yang kita maksudkan dengan ma'rufan ni ya? Okey. Dari segi bahasa ya, dari segi bahasa macam yang kita sebutkan tadilah ya, ma'ruf, amal ma'ruf makna baik ya. Kaulan ma'rufan ni makna perkataan yang baik, ucapan yang baik ya. Baik, dalam Al-Quran ya, di sana kita dapat menemukan 5 tempat ya, 5 tempat ya yang ada menyebut kalimah kaulan ma'rufan ya. Umpamanya kalau kita tengok dalam surah Al-Baqarah ya, ayat 235 ya, ayat 235 Allah Taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim wala junaha 'alaikum fima aradtum bihi min khidbatin nisa aw aknantum fi anfusikum alimallahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirra illa an taqulu qawlan ma'rufa ya. Di hujung ayat ni, di hujung ayat dia ada sebut illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ada perkataan qawlan ma'rufa ya, qawlan ma'rufa ya. Dan tidak ada dosa bagi kamu meminang perempuan-perempuan itu dengan kiasan ya, atau kamu sembunyikan keinginanmu dalam hati. Allah mengetahui ya, alimallahu ya, Allah mengetahui bahawa kamu akan menyebut-nyebut kepada mereka ya. Tetapi janganlah kamu membuat perjanjian untuk menikah dengan mereka secara sulit ya, kecuali dengan mengucapkan kata-kata yang baik ya, illa an taqulu qawlan ma'rufa ya, kecuali dengan mengucapkan kata-kata yang baik ya. So ini satu contoh satu situasi ya di mana Allah Taala memerintahkan ya mana-mana lelaki yang nak meminang ya perempuan yang kematian suami dan masih dalam iddah ya. Jadi tak bolehlah kita cakap secara direct ya. Ya makna kalau kita tengok kaulan ma'rufan kat sini ialah kata-kata yang baik, yang sopan ya. Kita menggunakan bahasa kiasan atau sindiran ya yang dipahami oleh masyarakat setempat sebagai bermaksud begitu. Ya. Jadi kita gunakan kata-kata yang baik, kaulan ma'rufan atau kata yang sopan. Kalau dalam konteks ini menggunakan kata-kata kiasan atau sindiran ya. Itu lebih manis, itu lebih halus ya, itu lebih hormat ya, itu lebih santun ya dalam budaya masyarakat ya. Baik.
Kalau kita lihat dalam contoh yang kedua, ya, ini kita temui dalam surah Al-Baqarah ayat 263, ya. Allah Taala berfirman, qaulun ma'rufun, ya. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min sadaqatin yatba'uha adza. Wallahu ghaniyyun halim, ya. Jadi kita jumpa perkataan kalimah qaulun ma'rufun, sama juga makna dengan qaulan ma'rufan, ya. Jadi qaulun ma'rufun wa maghfiratun, ya, perkataan yang baik. Qaulun ma'rufun ini perkataan yang baik, ya. Ya. Wa maghfiratun, dan pemberian maaf. Ghairun, adalah lebih baik, ya. Adalah lebih baik min sadaqatin, ya, daripada sedekah, yatba'uha azza, ya, yang diiringi dengan perkataan ataupun perbuatan yang menyakitkan hati. Ya. Dan Allah Maha Kaya lagi Maha Penyantun, ya. Jadi di sini Allah Taala menegaskan bahawa kalau kita ada orang minta sedekah ke, minta sesuatu daripada kita, kita tak dapat nak tolong, ya. Kita tak ada apa yang kita nak bagi, ya. Tapi kita telah melontarkan, ya, kata-kata yang baik, ya, mungkin berupa doa, ya, berupa kata-kata bersifat harapan, ya, kata-kata yang bersifat positifnya. Jadi kita cakap benda-benda yang macam kita kata doakanlah, ya, semoga murah rezeki, ya. Semoga Allah Taala mudahkan kehidupan kita, kehidupan saya, kehidupan Encik, ya. Dan kita cakap benda-benda yang baik, ya. Ya, yang menyenangkan, ya. Ya. Yang santun, yang halus, ya, yang ada rasa hormat situ, ya, yang rasa menghargai, ya. Dan kita memaafkan, itu adalah lebih baik, ya, daripada kita bagi sedekah, tak kisahlah RM10 ke, RM20 ke, RM50 ke, RM1, lepas tu kita ya, kita mengungkit-ungkit, ya, kita cakap kasar, kita cakap sesuatu yang menyakitkan, menyinggung perasaan orang. Jadi itu tak digalakkan, ya. Tak digalakkan. Maksudnya kalau kita nak sedekah, ya, sedekah sajalah, ya, secara ikhlas, ya. Tapi kalau kita tak boleh, lontarkanlah perkataan-perkataan yang baik, kerana itu lebih baik daripada kita bagi sedekah dan buat sesuatu yang menyakitkan hati orang, ya. Baik, kalau kita tengok dalam konteks bahasa istilah, ya, dan juga prinsip, ya, kita dapati dalam konteks bahasa, ma'rufan berarti baik, ya, baik, ma'ruf, ya, lawannya ialah mungkaran, ya, yang tak baiklah, ya, yang mungkar, ya. Kemudian ada perkataan lain, kalimah lain yang kita jumpa dalam Al-Quran macam al-khair, ya, al-ihsan, ya, juga membawa maksud baik, ya. Dari segi istilah, qaulan ma'rufan bermaksud perkataan atau ungkapan atau ucapan yang baik, yang halus, yang sopan, ya, yang mudah dipahami, yang menyenangkan, yang menghargai, yang memberi manfaat, yang menghasilkan maslahat atau kebaikan, ya, dan tidak menyakitkan atau menyinggung perasaan orang, ya. Jadi kalau kita cakap sesuatu yang ada maksud baik, halus, sopan, mudah dipahami, ya, ada rasa menghargai, ya, ada rasa memberi manfaat, kemaslahatan, ya, dan kita tidak menyakitkan hati orang, tak menyinggung perasaan orang, itu kita kata qaulan ma'rufan, ya. Dan ini kita pun dah biasa lakukan dalam kebanyakan interaksi kita, ya. Dan macam yang Pak Su sebagai contoh tadi ialah Al-Baqarah ayat 235 dan ayat 263, ya. Dan kita juga akan menemui kalimah qaulan ma'rufan ini dalam ayat-ayat yang lain, misalnya dalam surah An-Nisa ayat 5 dan juga ayat 8 dan juga surah Al-Ahzab ayat 32, ya. Kita akan jumpa perkataan qaulan ma'rufan di mana situasi sedikit berbeza, ya. Tetapi maksudnya ialah, ya, qaulan ma'rufan itu kita mengucapkan perkataan-perkataan yang baik, ya, yang baik, yang halus, yang sopan, yang santun, ya, yang menyeronokkan, ya. Ya. Baik, kalau kita lihat dari segi prinsip komunikasi, ya, qaulan ma'rufan ini mendukung prinsip kebaikan, ya, kindness, ya, kebaikan dalam komunikasi, ya. So bila kita berkomunikasi, kita bukan sahaja hendak menyampaikan isi mesej ataupun konten yang sadidan, yang benar, ya, yang tepat, ya. Tetapi kita juga dalam masa yang sama nak pastikan apa yang benar itu, apa yang tepat itu ada nilai-nilai kindness, ada nilai-nilai kebaikan di sana, ya. Sama ada dalam ucapan kita atau perkataan yang kita gunakan tu ada nilai-nilai kebaikan, ya, yang menyenangkan, ya, yang dianggap oleh komuniti setempat itu sebagai sesuatu yang ada nilai-nilai yang positif, nilai-nilai
yang baik, yang murni ya. Itu maksudnya prinsip kebaikan dalam komunikasi ya. Baik, kita cuba lihat pula bagaimana kaedah ya kita nak menyerapkan ya prinsip kaulan makrufan dalam komunikasi ya. Yang pertama kita perlu memilih kata-kata ya ataupun perkataan ya, ayat atau frasa ya dan juga bahasa-bahasa yang santun ya, yang halus, yang sopan ya, yang sesuai mengikut konteks ya, dengan siapa kita berbicara ya. Pemilihan kata benda ayat ni sangat penting ya. Macam kalau kita apa nama kita datang rumah orang ya berziarah ke rumah orang kita dan berjawab semua orang datang kat rumah kita datang dari jauh ya 3 jam 4 jam bersama rumah kita macam mana kita sambut tetamu tu kan kita tak cakap pakai kata yang kasar kan kita sambut dengan salam dengan silakan duduk apa khabar ya sihat tak ya macam mana kita cakap benda-benda yang baik-baik jangan ya jadi perkataan-perkataan pemilihan perkataan tu sangat penting ya ayat ataupun bahasa ya jadi yang kedua bukan saja kita perlu memiliki kata ayat bahasa yang sesuai tetapi intonasi sebab kadang-kadang ada perkataan yang sesuai yang baik ya yang betul ya tetapi intonasinya kasar jadi dia tidak ada nilai kebaikan kat situ ya umpamanya kita gunakan intonasi yang ni biasanya kita nak sebut sesuatu secara sopan kita gunakan intonasi yang rendah yang sederhana kita tak cakap menekik-nekik kita tak guna suara tinggi kan ya walaupun perkataan tu baik kalau kita guna suara tinggi dia ada maksud lain ya jadi kita gunakan intonasi yang rendah atau sederhana ya dengan suara yang lunak ya dan juga ekspresi muka umpamanya ekspresi badan kita ya yang menunjukkan memberi indikasi yang positif ya dan juga cara kita tu bertata susila ya mengikut yang diterima oleh masyarakat setempat ya kemudian yang kaedah yang ketiga ya untuk menjadikan kawalan makrufah ini sebagai prinsip kebaikan dalam komunikasi kita perlu mengambil kira ya karakter ya sifat ya, keadaan dan perasaan seseorang tu ya adakah dia dalam keadaan berduka cita ke dia sedih ke ya dia terkejut ke dia stres ke dia depres ke ya dia kecewa ke ya dia sakit hati ke dia marah ke itu kita kan tengok ya perasaan orang tu ya jadi kita kena ambil kira ya perasaan dia ya dan kita sesuaikan pemilihan kata ayat bahasa intonasi ekspresi itu mengikut keadaan sifat atau perasaan seseorang itu ya kita kena adjust kita kena sepadankan ya supaya apa nama ni apa yang message atau konten yang kita sampaikan itu lebih mudah diterima ya dan dihargai ya. Baik, yang seterusnya dalam konteks komunikasi ni sebenarnya Islam sangat menetapkan ya sangat menghargai ya, prinsip perhubungan ya silaturahmi itu sangat perlu dijaga ya dalam kita bercakap sama ada dalam formal tak formal kita kena faham ya sebagai seorang Islam apa nama innamal mu'minuna ikhwatun ya semua orang Islam ni bersaudara ya jadi konsep persaudaraan tu perlu sangat dijaga ya jadi oleh sebab itulah pemilihan perkataan ekspresi perlu sesuai dan apa nama ni bersifat ma'ruf ya bersifat ma'ruf ya baik saudara-saudari yang saya muliakan ya kalau kita tengok prinsip komunikasi yang kedua ya kawalan makrufan tu lebih menekankan soal kebaikan dalam proses komunikasi ya ataupun kindness ya biasalah kalau kita dah bercakap dengan orang-orang yang berbudi pekerti ya mulia ni kan ya orang yang akhlaknya tinggi ni kan ya kita tengok cara dia bercakap bahasa dia intonasi dia ya pemilihan kata-kata yang sangat indah ya kadang-kadang kalau kita konteks sastra kita sangat puitis ya tapi maknanya sangat tajam ya dan kita tak rasa terhina ya kita tak rasa direndah-rendahkan kita tak rasa diremeh-remehkan ya inilah pentingnya prinsip kaulan makrufat ya dan ini amalan ini ya prinsip ini dilakukan oleh para rasul para nabi junjungan nabi kita ya para sahabat para dai ya para apa nama guru-guru ya para pemimpin ya yang baik-baiklah ya yang baik ya para pemimpin kadang para ibu para bapa mak ayah kakak abang atuk dinik kat kampung semua ya yang dibesarkan dengan budi pekerti yang mulia mereka menggunakan konsep ataupun prinsip kaulan makrufan ya jadi kita kalau berada dalam circle ataupun apa nama persekitaran yang kawalan makrufan ni kita rasa Allah ya semuanya nampak indah ya
rasa kalau kita bersembang dengan orang yang mengamalkan prinsip qaulun ma'rufan ni, kita rasa tak rasa lama lah. Ya, rasa sekejap je, rasa nak jumpa balik, nak sembang je. Kerana setiap lontaran perkataan, lontaran ideanya, ya, penuh dengan makruf, penuh dengan kebaikan, penuh dengan kindness, ya. Ya, sehingga mungkin kita merasa senang, kita merasa seronok, ya, kita merasa sejuk, ya. Ini yang kita nak tegaskan, ya. Prinsip qaulan ma'rufan dalam komunikasi Islam, ya. Sehingga kita bertemu lagi dalam kesempatan akan datang. Salam motivasi.